Pa hopi aña caba ta trahando riba un asina yama Arbowet. E ley aki ta principalmente enfoca riba salud y proteccion di trahador na pia di trabou. Awor ta asina leu cu ta mira cu e concepto di ley aki pronto lo ta den Parlamento. E introduccion di Arbowet riba nos pais lo tin varios beneficio pa e trahador, pero na mesun momento ta hisa productividad di cada trahador den sector laboral. Un ley cu lo trece cambionan grandi cune, pero cu ta necesario. Gobierno di Aruba, den caso aki mi persona como minister di Labor, ta encaminando un caminda pa nos yega na un ley pa Aruba di salud y proteccion di trahador. Esaki conoci na Hulanda como Arbowet. Na Aruba, na e momento aki, manera nos sa, tin diferente ley cu ta parti, por ehempel, e veiligheidsverordening, cu ta duna cierto proteccion di trahador, e implementacion y control riba e ley aki no ta sucediendo di forma optimal, siendo cu tin hopi hende ta accidente na pia di trabou y cu tin su efecto financiero despues pa e pais, pa e persona mes, su entrada, a la vez tambe pa AZV, cu tin su gasto na momento cu no ta cumpli cu cierto ley di proteccion pa trahador. Pa loke ta trata salud di trahador, na momento cu tin trahador cu ta haya desgaste den corto tempo na trabou, sin e proteccion necesario, e trahador aki ta bira desproductivo y no ta bira productivo manera otro trahador, y esey ta loke nos kier trata di elimina, ya cu nos ta enfocando riba productividad di trahador, di nos forsa laboral. E iniciativa aki ta canando pa hopi aña caba y awor e proceso largo ta dunando su fruto. E proceso pa un Arbowet no a cuminsa cerca mi. Hopi aña tabatin discusion aki na Aruba, pa loke ta trata e proteccion y salud di trahador, diferente conferencia, seminario, a mustra e necesidad pa un Arbowet, pa e productividad di pais, pa e efecto pa e trahador mes, pa efecto financiero pa bo como pais. Parlamento di Aruba, 2 aña pasa tambe a cuminsa un proceso na unda a trece tur stakeholders na un hunto. Den caso aki, bou di guia di señor Donny Rasmijn, parlamentario Rasmijn, un persona cu a dedica hopi tempo pa sigui empuha e topico aki, pa asina nos por yega na un Arbowet finalmente na Aruba, loke nos a informa señor Rasmijn tambe, a miembro di Parlamento di Aruba, ta cu e proceso a cuminsa cana. Nos na momento nan aki ta un proceso di trece tur partner hunto, pa asina e concepto di ley wordo prepara den un cierto termino, wordo manda Parlamento pa asina por discuti y haya aprobacion den Parlamento di Aruba. Parlamentario Donny Rasmijn a presidi e Comision pa un Ley pa Proteccion y Salud di Trahador aki na Aruba y pa cual tanto Parlamento como Gobierno ta contento cu esaki ta bayendo. Na momento nan aki, señor Rasmijn ta tuma nota cu nos ta encaminando e proceso pa Arbowet, y señor Rasmijn ta e presidente cu a guia esaki pa Parlamento di Aruba y pa tal motibo ta monitor e proceso di cerca. Mi kier ta tarea di un parlamentario tambe controla e proceso cu gobierno ta encamina pa yega na cierto ley, y den caso aki nos a informa señor Rasmijn debidamente. Mi ta compronde tambe cu mi un invitacion pa na Parlamento di Aruba pa asina por tambe splica e fase, e proceso di Arbowet pa Aruba y efecto cu esaki tin. E iniciativa pa e ley aki a bin despues di observa diferente incidente cu a pasa aki na Aruba mes. Se un 2 aña pasa, caba nos a institui un comision special di Parlamento pa handle e parti aki. Eigenlijk pa traha un veiligheidsverordening y pa finalmente nos yega na un Arbowet. Esaki a bin door di, ja, wat wak, duidelijk normal diariamente, want tin hopi accidente pasa na pia trabou y cu tur e consecuencia cu hende perde na bida, parti cu nan por keda invalido, e parti cu bay na hospital pa un tempo largo, of cu hasta cu finalmente nan por keda invalido cu no por traha mas. Men, bo tur e consecuencia financiero cu esaki tin cune, economico, parti social cu ta trece cune, bo ta nos a dicidi cu no, ban haci algo di punto aki, pa asina nos por trece mas productividad, berdad, di nos trahador y tambe pa nos sinti mas sigur na trabou. Un cabes di famia ta sali bay traha, pa bin back cas, sano y salvo. Pa Noticia Awenochi, ami ta Simon. Ta cu durante e transcurso di aña lo tin un concepto di Arbowet cla pa aproba den Parlamento y cu introduccion di esaki ta mira cu productividad y eficiencia di cada trahador lo aumenta y na mesun momento lo baha gasto di AZV y gasto social di gobierno.